chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na boko tonyora ni chisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kiringa ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomo Gusii omurubuli okubwatia nigo kurigereriwa nebigori byonsi Omanchomoreria enyanya ngati ya matunda aliata bwera tikobora aso mabwa nyabantu anna mono abagusii baito egete gutumika enyanya ndake ukaranga chingene sabangine chikoni gali nigo chingene chikonya kabachi wansa nabo enyanya nabo konjeli no anyekera yatobire kwanyara kobaga komenta obuya aso mubere elinde eli no nyana marwaire anyara kobaga kogoseka igo yasiri tukolera niko tutaitu kwana igoro ye chinyanya anna mono chinyanya chiri chigosime kwa ase e greenhouse tumeje mwancho muligelo sino mate igoro ye greenhouse nande e greenhouse ne nyombelia okonyore gitire rose iria masakara amasakara tari masakara ndonsi nduchikumanyanga e greenhouse ningi kwa so mulime to bweri tukolera anna mali tukolera niko na baleta goika imeye scheme nali asemo mayetenga amabere no agotoka lero niko tochira turagere toigo tokuruga ige scheme korende niko twacha imeyo moroberi Oboremi nobonda oyogo chara batambiri tukole chimatatu chinsebere chamagoro 90,000 mamanyi asto kusangana ukwana mange na kwemanya mange kuruga iga imeyo roberi ya Gusii tobota se mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bana batika turasanga gwetera ase nambe yira ase screen ya ogabo anya gontaite komboli boli ne lionsi go sego tete kumanyanda mange gwetera so moroberi iga toma SMS gwetera se nambe yo ende twakaba togusanga aso bwamo tena kuira baka ase greenhouse yekyo kuruga iga ime skimu ime ya Oboremi ime ya Nyamira County nene janka to kumanyanga na ali ale se greenhouse go mbwati to basegoska to sange na kwemanya mange ime ya greenhouse to basegoska ina kibono lame Biyanda. Biyanda. Muyamona sana. Na ikire bake greenhouse kia oga igando chenga na bobegete ebimelisi ega igana yo tuberete ebinde guchiali. Kono oga ige kinki obegete orre. Mbegete cabbage n'ikinyanya. Epono totaragendra omwanchi omurigereria buna lina gotebi na gwikirima ega ase greenhouse kyo yominto lamek. Asagenda tokora Oboremi bwaye kwechi chinyanya ane murabura nabatebi kurole muchakano nitushiko kwa na igoro y'Oboremi bwe chinyanya ane bono chinyanya chiri chiko sime kwa ase greenhouse ime aseri ase bono ganyi goto guchakira imeye nasari muna chikobe kwe nasari ne nasari yiwe ire imeye greenhouse tumye kwanda chinyanya chibuna chiangere kwama chirase greenhouse ane zo kwanda se greenhouse kende asigere to kwama ko taranda satambe tobaje se mitandao yetu ya Facebook ya YouTube na waigo otomera SMS kolinde tigato yo mtala tebia ereningo na tebiga iganga itoro kola tebiango mchasa mali etangolo kolame kuma charo aigabo no itora se nasari itora se nasari gocha katore ase nasari as from the beginning ito wata chibilia au tumia kuteni kundeni wata chikoko beats alafu tukatwara na marabale nomo amarabale nomo ngoja kutani kujiwekea no nimbo ate chiombe no chimbori ekwerende ye kuruororo ngo korande ekwerende ngochere yatokonya ase nasari akite kuligera lingara ngo kibororo ekwerende na maraba nimbo ate ayango chara nkonya sana ase nasari iko okubukani oboya maraba abera sigika kingana naki egeka ewiki ya moyoka alafu na ya gutuka kome gututa no kunyabeka ase yani karogo kara nasari na beka se ikrit bono kuna kuntupete kuna bono gutuka ese kolira limara yao kwa na kutuka one bila bibono bya bengi igo toko okubeka maraba yu kwa kora arafu kuruka ikabana kwa bekira maraba yu litukolitanga ntotabe kwa bekira maraba kwa buka niyo boyo abeire wikemo kwa nyalete kwa bekire mega iga mega totebi process yo guchaka as mega senasari aiga senasari maraba adini konya beka iga
amara bani mbwate gechunjugo ngo chunjugo kera nanya chunjugire no boye boli na mix kera na mix ile nanya wale kurende fine amara nanya ora amara bali very fine kera nanya ora bali very fine amara ko yabeka chikireti kera na kibekire more especially ma igo isokorire riengo beke ekemeri ekeme asekerengo igo bono iga omwancho morigere bino rigere tiga una gotoeresera kereke mari nigo kere asengoro ya eto bauti chingoro chiaye na chiechu na chiechu no chiroje bono kera asengoro yiga nebwata maraba bekiroro nande kere ngoro ya represent ekemari eke tutabya ngo chini chinyanya bonto kwanna koratikana cabbage cia setwara ne cabbage kwanyore chinyanya chigwabekire amaraba kuna kwa rosi kurwali kwa bekire tutabya ngo chintu tare chinyanya na kichikorokana na kiyogo chaga kobeke na salibon chi ya tare chinyanya ndobwate chifara ya tichinga ochinga because ndobwate efara ya tinere bakorokanga tilka na rero more expensive and nero ekokora mona ase greenhouse alafu ndobwate na green ya chango para chirisco alafu ndobwate chifara ya tibino chiago ana ndobwate chiago prosta chango para chirase greenhouse lakini more especially go prefer tilka kuma chire kwa ndariga sali tambe mono kubwa chiago kinene na chiago as considering na chiago prosta Igo depend naro intanyanya ndio siko biko se greenhouse. Tanyanya ndio siko biko se greenhouse. Kera nabora beke ndio se lakini ingo ligererio na ye production as from na ye greenhouse una ge wa get expenses na ye chiko to basa ko rugosa. Kono ga iga ase greenhouse bikya ontoro chiko beke sinyanya gwatebire go beke tilka. Tilko beke ta se greenhouse. Kora tebyanga yuko nyora obotu bwe tilka obo gwatebire beke greenhouse. Obo tu obo more especially go chingara ko chakro chakro chose na taroka so more especially na wabo tiaro ye kamba ni asi bona gwacha kwabeka bantu tutoire process bene yogo chako simike se greenhouse kama tukale ngachiko ira gwacha tubakera nindo china rugurugaye no bebete egoto igoroje ebimari ebiri anasana sa tukabyange process iko genda ko aye process intangani ego chaka no kuchuka mara wekara ko be wiche yemo alafu na ya kuikaransa na chaka kobeka ekemo ase kure ase chikireti rana be kira ekemo alafu na ya kora ko bonyansi obomo rana ra tiro bonyansi obomo na atuga so that na kora ona marichi rana kora marichi so that na chiko tukuta macha amage na ati na kobeka every time kobeka macha mandi na marwa walio alafu na kila robo nyasi ugogo konya na weka macha mandi na marwa walio osana ala karontu meta mandi na weka marwa walio alafu ya karona awekire chinyanya chiko kora 7 weeks chia terminate 7 weeks or 7 yani 7 days recha kora 7 days nama nyabono termination ya kodre na bokoro na bo oiso gotugora na bokora buna chia alafu na atugoro bonyasi na atugoro bonyasi bogi nama ya kuruoro na chitigere net shade ya de panga strong sunshine no chance akarona chitigere net yi alafu nama ya kabanga na kuchibeka macho niyo kama ambia marobanga ya kuchimonta kai ngale igonga na ali na achire mambe marobanga ya kuchimonta alafu karachi akore 7 days termination karachi akore after 1 month you are 4 weeks kuona chesa ile chikoba transplanted karachi avele transplanted chimuhondo after 68 days eso koligere na boko nyora kwa karo on transplant na boko nyoranga kwa nyoro ritu after 68 days otaraika emetinye yebere uchaga kora amatunda yo anda kembole ndikibulyo kora ase greenhouse ilikuwa ne kyabone bimali binkwa mabiri bya ande boygo no chwa tutabya nga ubuja bwe greenhouse ase na salimburu byo ubuja bwe greenhouse first ama roire na boko nyoranga ngo nyaro ko ya kontro alafu ile ndio ya kabele ngo roire na management ngo ile raisi
alafu ibintu binde buna mo especially into ile kaito buna embura yamage embura yamage naro do about it ekogera ebintu no butoise kulibira yi ase greenhouse ile ndo bune embura yamage naro bakapanye alafu na maroira asima ndo bata maroira na chaba tuka bata chaba ne matots aina amaroira ya kuri chinyanya se nasali no ago chaba kwanza kwa mase nasali lakini mo especially lakini uko roiro uma te tuto iso ko bolibere na uko chakere nasali umanya kwa greenhouse ase wa transplant itabe greenhouse ko service lakini uko roiro ko chakera as from the nursery na bia chakire ani maigangu akande ndio wangu chakera kulema hapo kono asobole ndi boliba wakorekana kira lituko ase nasali go watkendi gusiarura mache korate imbole ndi kibo yokora asomo pinemo ekarachiko bira ase bile chikwamera polisi aranda na ba tena siarira ejiwa after every 2 weeks ole ila wana siarere kabere alafu wana siarira yori yo kindu e fangi sai na mama siarira yori yi na kwa station na pia kwa iba program Kisii start kwa soda Mota bale machinyanya ni gochire fragile sana ekero chira sena sali tutebya ngutara tugochirusika iga sena sali byo gochire transplant nkyo kwara chamanya kwa me transplant anna mono maitengo ngora tulinga kochiruskorwe creative na kyogo chusi egara nchibunika ko rusi ekolera isi ekarabia beire ekara na rusi ega na ibekira se kire dei ekara na biade ni ekara na kire dei alafu bona yenero happen Ige bwana bya beire biko ba harden ndiraka ndiraka komena ko biade bona tarapu biade ndi ni kese ni ndade ko rusi ni kase awona ko rusi yame ko ruwa ne yira bya alafu wa ko Igo con korunse o koira ni korunse go chime so date ya pare ko le dia sino ko dio ko ege ko ne yira bya ni ole ke no tira mo mundo que no para no no raíz akare ke ne yira bya ke ko ato Igo njira tebe obuja bwo simeka chi nyanye chiga ase chi create chiga kero guchaka sena sali na gusimeka samaraba inseburunge otukoira sena sali ina kyora kompe as compare a chance ngo chanda chira karanchiri ko rumira bariya alafu yeye abantu bari ngana expensive lakini yabona ko bashua nga gedogea para kigego chiko free aiga gedogea kera alafu na control ile yabona ko bana iseka ngo ko mishaba o karuskana daya yeye ngabona pa daya kubaya inse na se eso compare cosimeka chinyanya se greenhouse se mokera ndo tabali greenhouse is very expensive kero ro che greenhouse yo ko set mega se go cha to go chi create chiga pose ako anda kenga yogo chikwanyore chi create echi more special omo ide na ro ko ni so create kama ko na tuwa ide na ro ko so how long you could last que digo que para de pueden de ahí bien handling no mantener esto ya sale como alafu na strong chance no ege ndeke karawa e koli no wando bokeracha samu aso mugasota ikona obita toiwe tuna mali bere libera ndrema aso mugasota wa ikona obita nyeche alafu wale wanda karobo ntapo handle na wando bokiando very careful no especially ekero kwa koli ekero kwa mbitifa amara bari atigale pe okono kwando kiaba yara kinya karo kyandri buya ko yakere even 3 years ngana boge tumeka for 3 years na kwa wote 200 tori cyasara mu igo bano omwancho muriele ko igule ngako gukora uburimi bwao asena sali anemo no gocha se ekemeri kenyanya anemo ne kero kibeka asena sali nige ekoba raisi yake nabo igo no yige korkana koba expensive mono
na beo konya ekiagera nga turu chikoluzi amange duga ndo tubwatia ase mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News na bana otomera SMS wetira se namba yo erase screen ya ogabu nityo ko batosanga aso bwamo tutara nasema tumukake oko nituragenda tutaiten ko erase semo yende ya kabere aso uchikora chinyanye chiga buna chiabira se nasali tusange na okwana mange ile tumanyenga ki chinyanye chiga kurwale swachiro chire agasimini kabwa tabi matabere achaki na ba matatatu kaiche ikire changero beka matunda ayo senyore megaso moroboli boboli minobonda tutona raso mukakego kwera natole Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi Oboremi egiata company ya Sidco nigigo kumanya iguru yechimbusuro bwate echuchi kwa mabwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarwaire nige kurwarigesa igatie chigunie emerongene gwike emerongene na isano chichi kilo emerongo kianda asekeyemo boigo nige kurwendagira tugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobo nene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwama asebrenko byense Gusii byiguru byembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na tori kuyirigwa numubera nige bwate ekemba egetambe ekyukibwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase keyemo niguragese chigunia egatie 53 kwike 55 chichikiro emerongo kianda ase company ya Sidco nigo togokora utafiti echimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obotati boisaine chimbusirechi na ochire ase chi agrovet echuchire angenaye bosoa kesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere yemo enotikianda gose enotisano na ibire isano nemo isano nesoto kianda isato enoti Sidco the African Seed Company mibonsi bi simeke mbusuro ya Sidco eyenerenga yeligesaline Ndizi TV obwansu bw'omugusi omwacho muriria kwanto swire ensemo ya kabiri yo muruguriga nigo tosabo kwabera nga amagana niga chaga ita chinyanye chiga chiabe konyara chiabe kirusiku kolinde chiga chitigire gaiga ndiri chikwariga nigo chichikobe kwa ase greenhouse ekike kale ready ase chigo chikobe kugochi igonto chikonya kabato kusanga mange tumanyanga na kyobore ndigo chinyanya bo korekana anemono maiga ase greenhouse kyo minto kuruga ase ensemo ya nyoborabu imeye county ya Nyamira igoto bwate semetano yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News na wena wotomera SMS gwetera se namba yo erase screen ya ogabu igoto bwate gwetera somorobole gabu bole minobonda tumanya na gusanga mange ngana kisinyanya chikoreno anemono ayo uri okumaite ngikirauze greenhouse nigo kere expensive omanya na kiora nyalko bago ekonya ekiagara na bro kwano nyene profit kera ngora maigal no yo mutatu tebinga ekreti ekigana ege ko rutsiringi chimibere ngokora kere myaka 3 igona ne chimibere chika kimyaka 3 ngosha go chiri kwa lengi kigo bole mita inge bore expensive no gwetoma na boy gona rio ukora batebanga Oboremi no bonda bunango batebo tambe igona tole segiga echiga munoro cyo mwancho murigelia echine chinyanya nyanya cyo ligere tiga butine chinya chire greenhouse tora sanga monera tinya ko batokumanya igo yo mtolamek ngwate mutya chabere chikwero greenhouse greenhouse ga tutebyango na kyo monta wate kwariga ni greenhouse greenhouse ritangani to gwate marakabire de go prepare first ndogwata na bora beke chinyanya underground osa
utaigotumia gendo kende yonse lira baliridie greenhouse okole malinyene buna mugondo alafu mugondo tu omanya waka chibed era wakire chibed spacing ya 60 by 40 ebed yakaba 60 alafu spacing yeli yaba 40 ase working place yaba 40 kwenda ase greenhouse ya 30 by 15 ege ko imuki chibed 7 30 by 15 ege ko imuki chibed 7 era ko imuki chibed 7 alafu spacing nera ya imokia chikwere nde chia ase working place nera ya imokia 6 alafu nande ndo buate the way nando ra akora na bora ali ya masakara imetura bakoroka pots nero na boko beka pots ole tamaraba onye dawa virus aselira berio una erie biasi mo especially makasi na ukore biasi ndio kora buyana na nyanya bono na boko le tamaraba kurusiko ocha koya burukali no buyo alafu manya kobeka imetura nero tokoroka pots oise kulige unu ori omaega ori bana no rotwa kabekire asenale na ko ngo chioro ki pots icho kwabika kire nyanya ine alafu kwabika no buyo na marabaye aya bono inside karo wa prepare bono turande ya kawaida mo karo wa prepare spacing ye nyanya wenda koba spacing abantu mbale ba ko machika kore kure bakora spacing ya 30 abande bakora ya 40 abande bakora ya 60 warona centimeters lakini wana generale ya 45 ya karibu ya ne ya 60 lakini ya 30 ngo majira ko wa karatara la tunda ngetaga sili nakaligo chiwanje kana chiro ne ya 60 nero itunda na baliko balino na lakini kwa yaranga obege ta matunda geta makasana ase greenhouse ya bono na yaranga ko kore ya 45 centimeters kuma chira ko babuye itunda ndira size ya nabuya nande ko garani tunda litini nande waje ko nyora matunda mange ase kurende greenhouse ya bono to ko ramba gana kurende spacing ye chinyanya ndo bwate challenges ase greenhouse mo especially to bwata marwaira ko cha una tuka aya to cha kere before to kanada tutanto bwate ne matots ama konde yani emios kuruse emios ngo chere ya chanda chinyanya kuruse lakini to bwata rero twanyora amaryo bakoka na chiago kurende chiago antinematodes amaryo bambaro chikambani chire chikonya maryo bai ngono to bwata maryo alafu chigo chaigo tutero na wote bias from the nursery obo chakera kuri nursery go turite nyanya because tute chakoro iga ya chake kumultiply ane kumultiply very fast tutanera to chandete mano na white fry sinchiroro lakini amaryo na wote baina gati ya marwira ya kurichia chinyanya se nursery nande gwate bi spacing chinyanya chi nko siberuchire ekarichi kire kerengo gete go se chinjiri chikwa masalo sibe chinyanya karichi kira around 3 feet chia chakiri usibe karachi atakiri usiberu chia koraki chia wo mwelekeo chia nyagutira nchiba sabo chikunze chichikonyora chichikonyora oburuwairo bakorogana chikurinde chi fungicides nekero guchi chinyanya chirikira se nasali mega ita chinyanya chigucharukire amaryo enasari mo chake yo ri fungicide alafu ni insects na amache aro ina nda utekara ejibono mate amache kinga na re ndagera ya bono ma geta kerisa nyora macha mange kero chiri green house amache na matukale ngachi kwerecha cha koloro kia matunda after 45 days matunda chake la poro para kinyende tarako wote basa matuko emerongene ime umutinyi ne nusuga chachakira kworokia matunda koruna chiagenda mari koruna chiarwe nasari chiande green house mbole ndikibuli okora bwa butambe kwene kyabona chinyanya chigukina chire ko chire gale se green house ibintu buna chiubi nchiro chinyanya ngwa machiri osase green house ibintu buna imbiri kwa ali ngwa mabiri yakara kende yonsi asubuyo bubekire
mpaka kende yonsi gechora nande karo kurusi ma to boyo buna kurukure ne ngoro ngembo ganja chieto nyonyo nyale ngoro gose omenda nyale ngoro gosembo bono okuburuga ngoro kuburuga ngoro alafu to me kubeka no boyo okuburuga gwate birenga lenga okuburuga chama gikobera bono okuburuga ngoro ande 3 years akorengana buna bocha bokwa maina biya gatatu chia alafu bona chikonya kwa china na liko chikonya kwa nyaga yemeli na bomo takwage lakini okuburuga biya gatatu nanda ke nande gotatikaga bumbule ndikyo chugwa kora tutabeka tiga ali ase karosi megete kwatabe 45 kurose kamarikende kucha sekende 45 katia meaning ya magali nara gochikoboro gosime kole kamarikende ka no kole intercropping yo intercropping tayango kwa iwa onya ne nyanya onya ne kure onya ne cabbage kama ni pilipili yo capsicum igo gente se grena usige nyana kamarina kemo kobeka bibere mbi ase ndigereti wosiba oyiboro gabu nindo chigento getekeroro kole tina mane kiagasiki kora tabia ngo gya okonya go tsiri ambe o maigo go sene gya ekene gya okonya go trap insects ebintu bune bigango ebito cyane tetuta ebi no special gono rige konya kuruka kuruka riyo kanga ko gukeraga kwanyoranga kiagire toro china mbone binde mbiro byage toro ne binge mbiro byage toro gono rige kuruka yaka gya trap ndo kwatenga no ene binde byechi pheromone what trap the males one so that multiplication to sana igente ke gya bekire ryogo batari gento busai ekikera kinge bwatirio lakini ngero to kubeka ke bwatirio go alafu ya attract yani gego attract limus alafu males chiaba trapped alafu multiplication te basa ko endra yichi kuyende yo borwiro ebigango na mo special biko leta tuta obe bo wasima kachi nyanya sena salimbo yo obo challenges yo wete challenges more especially very expensive and ete we commit more especially ya samario Mario na armo ekara kompia ubole bweti nyanya imegiri na usene siko yegiri na usimboro bibole rata byo muri lito anya koranga no buya mono go simbu bwento koreka onya wo kwenyara egiri na usikere buya pobwezi because is to another challenges in the roto etere bule chimbura ya magena eita gosene chinyoni chinyoni na kira cho very bad predators chigo chanda chikore na sana chinyoni igoto tebe no swana yo na go control tuta yende ke tangani control ya magena ye chimbura yembura alafu umugaso alafu meya go korende chinyoni igabono imaiga nera at least wale go kwenyara e greenhouse nabo okonyora ngana onyora ki odo na kare expensive igobono umacho muri yango yeto no genda to gotegera muno yo mitanya agenda to kobaga gotwera onyara kobaga goteteria buna ebikemeri ke kobe kwa senasari nanda na mono ngikirikega ne elinde kemeri ke kwa mabia na kwene ke buna ekemeri ke nkonyora kere oboto bugo sengu kinekere ke bwate chimburu gobo iguro boli mbwa senasari nigo boro buya kegima nande boigo ngonyara kobabule bogo tange kakugwa sinto binde binge mono bune clement uro chimuna amagana imbura buna bona atwa agasari ebintu pigusi yento igo bona sere buna bigete nasari bona gana kiye kogera oroche toroche emimali ebichinya chichire buyega chikanyide chichikobe kwalia ase greenhouse kende ase chigo kirire kene greenhouse kere specifically ase okora amangana ye nasari kurumega iga goto wacha semetana yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News na wana utomera SMS gotera sena mbeyo erasa screen ya ogabu tutara na somo tumokakego ngwena tole
liabwe televishoni ya Ndizi TV vono na bukura ly'ubunchoria bwawo ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abaligeri ya kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijumbu chokisi nigekorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbubwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kitokero montachi obisi yeito toko make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerenda nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka na conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. No mancho muri to sere nande asense mo yaga yo murubriga asagara to kwana busanga mange igoro yo murubriga ko rumegega asense mo yagora bu ereme ye county Nyamira asagara to usanga na kwana igoro ye chinyanya chichusime kwa ase greenhouse asere kola ni gotore ase na sali yo minto lame uyo kobega chinyanya ase greenhouse anya ko wato seme automanyanga ngikirike kana ire kolenda chinyanya ase nasali na boigo kero kole ngania na chichugo sime kusiko ase chigwa ku mugaso chia tunembura Beyonce nande ko igona nero bitemire nasimige tsinyanya isiko kona magana ni gachaga chitantu chiko goro kigabu ende myako moko ranga chinyanya chyo chisaregete igoto bwate semetano ya Facebook na Ndizi TV News digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na wana wotembera SMS ko tra sena mbeyo era screen ya ogabu ende yakoto usanga asobwamo igona morigere tiga igabu na nabatevya kuru mutakano gali ene nasali tole asena sali melega no amange to gerato kusanga no yo mitolame uyu bwate obumanyi igore chinyanya chiresa nasali kero la korobo limebo ase amatukatari amake mtolame ya myekerenge kwa korobo limebo ase nasali yamono na chiro no mwako 10 igomo igwete nga ekero monta kora obulimi bwe nasali ase miaka 10 oyo abeiro mumana kwa tebya ngo kuna experience kyo kora osukoli ngani chinyanya osukoli chinyanya sobwimi experience kyora tebe chinyanya chikwama na kyukwama kwa ekole kolengana ni type nabona gota type ntangani eyi according na narabe kire type chagocha type ntangani nande na iro koboko buya korende variety bako kangatika tibikero na yanchi diga saria ya no ekere expensive seedling ya mo P4 etana germinate karongo nyobora kubura andro ingo nyobora 6 shillings aya moyo ka aya metara germinate etara kora kende years ya kara 100 seedlings and corner what 6,000 shillings
Ngeminute yake mon 6. 6 shillings. Bono igonja kenga ne biashara biyo ko vekero monte na sari monari. I will sell at almost 10 shillings. Mpaka no 11 shillings because germination take on 100%. Ekaro germinate. Bono tilka lakini ekaro ya chire mugonda ekaro na nyeru siri enasari ya chire mugonda. Iga saria tilka nkumachirire kwenda almost ekwere ndayemo uko gesande chinyanya 400 korwase e plant ya aseke maria kama ngurusiande chinyanya 400 Ekemelia kama gyo ngurusiande chinyanya 400 350 to 400 ekaronge bekere to boyo buya koruse mpaka ekaro kiande because ekaro ye ikire igoro enyanye ye nabora abasako nabera abasakwamera era abasakwamera alia lakini omwali ekigokole ekora bono that's why ngonya kwa control ya say greenhouse kobekande chikorende kobekande chisengenge igora ana bigire chisengenge na kwa control ne kenyuri karena ya control ne kenyuri ni karo ya karena kwa ne tuomere igoro bono tindi gotaka ya tuomere igoro ngotaka ya chaka bogeka ngotaka bona ya chabogeka bono that's why ngo achieve amatunda ali 400 baroro odo ali awo chio mwali ngo machale ko bibike tai yakonya ko irana rango boye bwa chake na bara okay chake tisi sonire ngaiga ora tuchinyanya guseke kakengana na kikuru gututangani bakogwa kabiri ebindi bichame yakolona cha goti segeka enyanya nabo nise ko yechakera totebe nabe kwanda 3 good months ukonya wata Mambo wata 3 wiki gosene ke wata ngotora twice a week nabona atore Monday and Friday otorande twice a week Bisubega tamatunda narongo ganchira mo eliogo nalibono chikane tumono because eliogo nalio ogwaka twice a week esenge joro control tuta alafu nande ekaro wake eliogo ogwaka ande eliogo mbukanetie fungicide bukale insecticide ne foliar feed no bya bugo sima kachinyanya chiga ase greenhouse ngoro byo oso bya bugo sima kachinyanya generally oso sima kachinyanya obyo chinyanya chibwate market the market yera nero na nere ready nande to wata yangi market yora waso chikulie market ya the market na boko nyanga abantu ngo chabale within bona ato kwenye kuchandika le transport mchisiko obula bubia alafu nande chinyanya nabochira abasa bokwa oikero bye season season because in the bako ni great mbako almost 5,000 great yake kinegati digeke alafu nande nabochira tirimboke great kind almost 1,800 still yoroje turanusu mon Gobane kwa ne season ana ke kon season kyo monta wa dosu ka tinya bya enda chona roko nyora kule ko ibo season mano bya chinyanya nyore ngas from December ichi kanyaro ni market nyara because to what it ceremony chora bantu bidi emenyega ne bige kama that time whatever ko December esipanya ranga chiabe kwa time no timing chianya ne metinyera nga chigokora koruri tukolitanga nirende bakachika bona siku chaka goto najia kwa enda 5 months ile nasalia bere nasali ande greenhouse asikwamera chiko cha kubeka matunda bona ali abaira matanganya go twebuga ni metinyeta nande turatebe ngangi chitingo bona tigato tuboli ngampara bibayo go chikwana lisinyanye chimono tegara bona iga chinyanye chimono go chimeka no bwatamaro yo chikwana ni nayo nyore eniboli ra okonye ira ni chibasi gwa tumikira nayo no nyore profit mara ko yo komera mono chinyanye chia una wakora semia ke yiku more especially aiye karaba ntumbale chi bloka chira chongo cha chire baka waidi because nana abakale na gasokire na karoka usena na boso njebye kwa manyana na na kuona lakini bona karachi bloka cha cha kumanyanga the greenhouses here na mpaka bona ya bantu mama tenya china nje more especially
chibloke chibakonya kombori nechinyanya chiabeire bona igatindi basoka uchisko bona igabante bakanyerete bakoyuna chiabeire bacha nje bona within nje bona ngo chione within kuna ne tokoro oboremi obwo chinyanya iga andake mkonyorole ngomera no ni extension officer mbali bale abamanyi igoro y'ebimali ebiga kurugalia serikali ya kaunti ya Nyamira obandi rotara balemera kubasemya igoro y'oboremi nande giteganiro andake banya gutadere ngibenya onya ko kunyora osemya kurasiba baragungocha bale buro gocha bale kurukija uri ya siongo gocha bale baratutarira gocha bale baratutarira bato obosemi na into obosemi more especially na bugo to gutumika na bugo to ganda kibugo tusuki nkioraganya serikali ya kaunti naro kopageo kobakonya ino buna balemi mugwetuma kweneke buna nkonyo kokonya muri abali bibande konya obosemi na bugo konya oreke mali bagutumika gusindagira batu tumone turasa batwaye yente ikorukana amariogo nande batwaye chifans chiranyare gutusuki bono maite eyata yaranga wara nero ntotaite toske kuru nama no kwayora ngale greenhouse kamugwa ntotaite virus Ngira advice umulemi oli skogali otanya utumika greenhouse wakora bulemi bwaye awada do advice banya ko bakumanya greenhouse ni kiyekere anako konya kiri ekese moyo bule advice ndabale ni advice konyora some income kanya bakonyara bakubwata na babere batatu iga bakore bune kyonde nabo bakonyora banyora nayo bara wi greenhouse kiya iga bakoreki babekeme banyora ko so that bachake na bara mukoreki usaponsa chinyanya karo chisimikire greenhouse nchire chiwe kachiakwa nchire chiwe kachiakwa na some challenges nchire wana nematodes chicha kenyanya ko guse ya chake ususa aya na ba den tutanero matenero ko liku ndi ekoranda bongo sana aya randu bongo sana ibana yera na na tubaso chiwa para tubaso chiwa rest waro wana nyanya ya kuri nande oko control kwa machi greenhouse control ingaro nitake kubeka macha mangi naro wachi ona hiyo huko kuna huko chakira na machi alafu nanda machi na kwa mangi enios ematos chiaku kono oko emana ya yo kuchumulira lwete senti Ndizi TV ni rili komo elio tigaba Antonio bakora te kurendo onyu mondo gagwetum tigire tumenera beke greenhouse so that eranyora mato igo ogusaba kwa ngoringa abantu banyara ko bava gwetuma ebinde banyora matokia aramaya mbiye mono sana lame kaso gutangira gutara bakigirina usigikiaho togwa senga mbiye mono asoto basemya street kwa twamenyire buna chance cy'ugusima kukorese greenhouse ngo amachire na re greenhouse na kire expensive ngo gutanga kire kuwa sama roire n'ibintu binde mbiye mono sana omwancho mulire wete seni yetu kya Ndizi TV asokolirya omorobere gabo bole minobonda uyogotera utambire tukole chimatatu chinsebere chamagoroba asto usangana ukwana mange iyo yobole myoboiga alemana kure account ya Kisii na Nyamira asto utaraba limya buba tutsemera utumanya mange mnali tukolya watu ngilo yo mtolame wena ko banga tusemya mange kurumega se greenhouse ni ko kwate libere goromono kone tuamajire bunango konya kire asokolinda ebimeli anemono ebimeli biri fragile ebimeli biri nyanya ere fragile ngabo neta kirobole ndiboli goromono ekyagere elite chikinyara kabage gosarika gosige gokwa eko asara aibuno mulimi iko kanda otubwacha asemetara yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na wana otumera SMS wetrase na medio ya screen yao gabo iko manyanyo gotete konyora mutariba kamugodo kwao andose sotugete tugo yao ayo siniga wikiranwa ekerwa ntumire SMS wetrase na medio ya screen yao gabo usina bogo ntumera SMS wetraga ya ase page ya Facebook na Mildred Mumanyi ende nyako bango gotarira elio tusange na ukwana mange igo yobolemi anemono obolemi bweka rasta wata botambe buna obolemi nobonda okinga kiendeli tukoni chisabuni chialero bye bye.